La gran aventura de Lola y Pepito. El jardín mágico. Había una vez, en un pequeño pueblo, una niña llamada Lola y su inseparable amigo Pepito, un perrito curioso. Un día, mientras jugaban en el jardín, encontraron una puerta mágica detrás de los arbustos. Mira, Pepito. Una puerta mágica. ¿La abrimos? Pepito ladra emocionado. Lola abre la puerta y entran juntos. El bosque encantado. Al cruzar la puerta, Lola y Pepito llegaron a un bosque encantado lleno de criaturas mágicas y plantas brillantes. Ladra alegremente y corre a investigar. ¡Bo, Pepito! Este lugar es increíble. ¿Quiénes serán esos animalitos? Un conejo brillante aparece. Hola, soy Brillito. Bienvenidos al bosque encantado. Necesitamos su ayuda. Claro, Brillito. ¿Qué sucede? La misión de rescate. Brillito explicó que el bosque estaba en peligro porque el malvado brujo oscuro había robado la flor de la luz, que mantenía todo el bosque iluminado y seguro. Sin la flor de la luz, el bosque se oscurecerá y las criaturas perderán su magia. No te preocupes, Brillito. Pepito y yo encontraremos esa flor. La cueva del brujo oscuro. Después de superar varios desafíos, Lola y Pepito llegaron a la cueva del brujo oscuro. ¿Quién osa entrar en mi cueva? Somos Lola y Pepito. Devuélvenos la flor de la luz. Solo si pueden resolver este acertijo. Sonríe maliciosamente. Lola y Pepito resolvieron el acertijo con inteligencia y trabajo en equipo. Muy bien, han ganado. Aquí está la flor de la luz. El regreso triunfante. Con la flor de la luz en sus manos, Lola y Pepito regresaron al bosque y devolvieron la flor a su lugar. Lo lograron. El bosque está a salvo. Siempre que estemos juntos, podemos lograr cualquier cosa. ¿Verdad, Pepito? Pepito ladra felizmente. Todos celebran la victoria. Y así, Lola y Pepito se convirtieron en los héroes del bosque encantado, y vivieron muchas más aventuras juntos. Nos vemos en una próxima aventura.